So that thing wey Blessing CEO dey find, e be like say time don reach to get am o. Hey, I pray say wetin OBO dey talk, no be am e dey talk to, but I wan show una wetin OBO now talk about people wey dey carry im name dey talk plenty for online. This one of me, e be like say people go, hey, this one, e go, kasala go burst o, kasala go burst, because for the first time, I never see where OBO vex like this, talk this kind thing. See, for the first time, I never see where OBO open im mouth, respond to person wey dey troll am. For the first time, una don hear say they dey talk say OBO dey owe person over 200 million. Another person come out, come dey talk say, Blessing CEO come out, come dey talk say e dey owe IVD 4.5 million. Even though IVD don come out talk say nothing concern Davido for owing. We dey also hear say Blessing CEO don drop voice note where IVD dey tell am say im dey owe am. We never really confirm that voice note, whether na really IVD be that. You understand? Ehen. And IVD never come out to debunk the voice note. I know say if two people dey do something, man and woman, sometimes e get as woman go ask you for money, you go tell am some kind stories so that im go fit free you. E fit be wetin happen for this situation. Me, I don't know. What do I know? You know say I no dey like talk too much, make my mouth no put me for trouble. But today, I wan give una update wetin Davido talk about all these things wey dey happen. He don respond and he talk say, omo, e no go take am easy. I go show una exactly the way wey OBO baddest take talk am. And even though Israel, wey be im road manager, don respond say this one no be police matter, say this one be like say physical. Anyways, plenty matter dey, and 30 BG gang dey paracetamol, they dey vex here. Gee, omo, I no know say these guys big like this. But wait o, they don dey ask this guy wey talk say OBO dey owe am 200 and something million, say make e bring receipt. E dey bring chat, chat, chat wey dey just dey greet, greet each other. You know, people dey say, "Oya, were, bring street, bring, sorry, no be street, bring receipt." Bring receipt. Baba never bring receipt. So we dey wait make e bring receipt. But meanwhile, OBO don reply all of them. I no know who im dey reply particularly, whether na that guy or Blessing CEO. But from the thing wey I wan talk now, I wan show you now. Confirm for me whether na Blessing CEO im dey talk about or the other guy wey talk say im dey owe am 200 and something million. So make I just read wetin OBO talk. OBO drop tweet. He say, "Make nobody beg me o." Time. He come put that time, this thing now, that time, something, you know, time go tell. Na wetin e mean. Now he come write another tweet say, "You wanna be famous, ba? Okay o, wahala." Then he come write another one. He say, "Oya na, gengen, make nobody beg me. This one must sweet me." For Davido to write this kind thing, na him be say wahala dey. Wetin you think about this whole matter? Write am for comment section. E be like say some people go run comot for this country for us o.